Tolusınen analogiya keçirmeye olmay, niçün degende, Karabah meselesi ve Qırım meselesi biraz farqlaşa. Karabahnı bilesizmi nenen teñleştirmek mümkün? Donbassnen. Donbass ve işğal etilgen Donbass ve Lugansknen. Niçün degende, Qırımnen teñleştirecek olsaq, birinciden Ukrainanı, Ukraina tarafından kerek bir-eki adım yapma. Nasıl adımlar? Bizim milliy aq-uquqlarımızın tiklep turıp, bizni Qırım toprağınıñ asıl halqı olaraq tanıtaraq, soñra endi ekinci adımğa keçme, o vaqıtte mümkün olur teñleştirme. Unutmayıq, mında Ermenistan Karabahnı qoraçalağanda ne dey? Pravo naroda na samoopredeleniye dey, doğrumı? Yani Rusiye Qırımnı işğal etkende o de neni işletti? Pravo naroda na samoopredeleniye. Velâkin Qırımda kto samoopredelilsâ? Kelme eşekler, doğrumı? Ebet. Karabahta kim, Karabahta kim samoopredelilsâ? Ecnebiy halq. Olarnıñ mında yanında devleti olıp turıp, naseleniye. O, Karabah, Karabah milleti yoq, Karabah halqı yoq. Onıñ içün, onıñ içün bu añlaşmamazlıqnı çezmemegencik Ukraina, Ukraina Qırım meselesinde ep aqsaycaq.